hela dumela mme ke bona lengolo la hao le teng mona ko wena siweng le thokolosi ebo pele ngwana ka o ska ipolela lebitso kutlwe tabena ya hao ya thokolosi okay ndifutse o siwe le thokolosi batswadi ba rona ba ile ba hlokahala ya ba sa le nkgono wa rona ha se re se le nkgono wa rona ile itse na kwa sa tsa tlo hlokahala a ba re kopa re mosalle le bana wa hae le bana ba hae ne re sa tsebe bona bana ba hae ke a ba re ke re bule tranka ke na tranka ne sa budi ne le ka mo ne sa ke a ba re ke ka mo fonela ba o le hlokomele tranka ena eneng e sa bulwi a re ke bana ba hae ka moo. All right e o ska bitsa mang kapa mang ka lebitso jwale nkgono o sa hlokahetse e sa hlokahetse motang ya ba ha sa hlokahetse semili ke ha ka mora lefu la hae ya bane semili e tse sia mono ba ne se ka le ba holwanyane ba ka se re kuki se re tla sala re ipona mono jwale wena o tseba jwang hore ka moo ho na le thokolosi le bone thokolosi ke phela le yona ene ntate motang ka mo ne sa kene ke mpheka re ke nwa mare e kholo ena le diteng la inditedu siponi okay engwe thokolosi ke noa engwe thokolosi ke motho ditharo ntate motang tsene le dile ka tranke ke dithokolosi tse pedi ka mrene sa kene o ne le ke ntena ke phofo e ka re phofolo mari e bonoha ina le ditone e le manaka hape yona ke yona e kotsi dithokolosi tsena tsona e bile ha re sa di tsoba di sele ra lwana le tsona ha le di betsa ka letswai ha di bale ha le di tshela ka letswai ntate motang ile ga batla ha di tlo batla ntate mo ke se ka mabitso ke ile ga batla ntate o ho phike wa ona ka mo sela ho phike re kena ba go se ba etsang ya ke kenyo ntate ga be go jetsa ge ka nnete ga mo ka ke ntate mo ruti ha go jetsa jalo wa hlanya go re ha right lokile ke utlwa khaitsedi bathong lona ntse le dula mo thokolosi mo hona jwale o tsamaile ya lata ha re ya kerekeng ha ka ga kerekeng e nna ka gata o gata e patedisa ha o ile kerekeng le yona ha ntate mo ruta ntsa bua mo e a bua le yona ya botsa ke banye ke ba wetsa go ke ntse e a le kerekeng mosadi le yona kerekeng ntate nteng ya tsamaya e tseba lo bina di fila ha o bina se fila yona ha e sa thola o tla go bona le ntse di ne tsela pele ibile batho ba se ba sa re kerekeng ke le ke a yona ke se ikisa la sa ba tsa malion le toropong ha ke ya ka re ha ke le taxi ha ke re ke ntsha tšhelete o thola sentse ke lana ke lana di yona hana ke ntsha tšhelete jale ha le ya nkgono le lo bua le nkgono mabitleng ra tlong ka bana ba hawe le kile la qoqa le nkgono mabitleng ke kile ke gaza ena e kholo enana ke yona ke tshabang haholo goba e nngwe thokolosi ikila ka ya nyalela kanti ka mogana go nyane ntse dila mabitleng ya khutla jale bothata ba gona hape ke hore ene nngwe e gobala le rona gore le ha ka ba phela mohlankana kwa tshwana tsena hona le batho mhlobong ba tsebang go qhala dithokolosi tshware hona tembo mhlobong na le batho ba tsebang go di qhala dithokolosi ke tla ba fa nomoro tsa lona ha ba ka ntitsetsa mona ba ke ba tsebehe hore ba le thuse jwang
wa utlwa ausinyana ke tla fa motho a ka ntetsetsang e ke utlwang gore o tla o qhala thokolosi ebe batho ba thola pele o mmamele e re ke mokwale mona a tlo